Den preparacion pa Dia di Hende Muhe, Gobierno di Aruba a tuma iniciativa di bishita Universidad di Aruba pa conversa cu studiantenan y esnan cu ta traha den institucion pa haya sa con ta atendiendo cu e tema di hende muhe. Nos a logra hopi y nos ta hopi agradecido na generacionnan prome cu nos cu habri porta pa nos. Pero nos sa tambe cu nos no mester tuma manera ta bisa for granted e no ta bay keda asina automaticamente. Tin e profesionnan di den futuro cu nos no conoce awo ainda, pero nos sa si kico ta e necesidadnan pa por equipa nos hobennan pa e profesionnan ey y nos sa tambe cu varios di nan ta rond di digitalisacion, automatisacion, etc. Y nos mester make sure, manera ta bisa na ingles crioyo, cu nos mucha muhernan tambe, nos hobennan femenino tambe, tin interes riba e area aki, pasobra si no, nan por keda atras. Anto ora nos ta perde tur e avancenan cu nos a logra te cu awor aki, danki na esnan cu lucha prome cu nos. Con cu bay bin, nos tur tin cu realisa cu e forma con nos mayornan, nos welanan a atende cu retonan di bida, no ta di e tempo aki mas, y nos mester por atende cu e retonan nobo na otro manera. Awendia, tecnologia ta un rol importante den empoderamento di hende muhe y sigur den avance di igualdad di genero. Tecnologia ta facilita bijvoorbeeld gender-based violence. Cu tecnologia tambe ta laga hende muhe atras. Sea un hende muhe cu ta grandi, cu no por tin acceso. Nos tur tin un responsabilidad di compania pa nos como ser humano, nos Universidad di Aruba tambe ta asina. Y eigenlijk nos mester uni, pa e conversacion cu gobierno, cu empresa awe, paso dianan ta cuminsa, y tambe pa pone tiki presion ariba e companianan, pa nan haci nan parti y tambe por motiva nos como ser humano pa nos haci nos parti tambe. Kiara Arends ta kere cu falta hopi ainda pa loke ta trata derecho di hende muhe pa por yega na igualdad di genero, pero e organisacion ta trahando duro pa crea un mundo mas inclusivo y igual pa tur genero. Parti di human rights, mi ta kere ta algo cu ta hopi importante y nos cu igualdad di hende muhe ainda falta. Mi ta kere como abogado, cual ta e profesion cu mi kier bay eherce, mi lo por yuda defende hende muhe cu tambe tin necesidad na Aruba. Y banda di esey, mi ta kere trece concientisacion tambe tocante di derechonan cu nos tin como hende muhe. Prome Minister di Aruba tin un mensahe especial pa e Dia di Hende Muhe. Nos como hende muhe a logra hopi. Tin momentonan aki, ta mas poco di areanan cu por bisa cu nos no tin mesun oportunidad cu hende homber. Pero no ta bay keda asina si nos no haci nada. Nos mester ta consciente di cu mes duro cu nos mamanan, nos welanan a lucha den pasado, nos tin cu lucha awo pa crea oportunidad pa nos yiu muhernan, pa nos nietanan, pa nan tambe tin oportunidad pa pa dilanti. Y esey ta e mensahe cu mi kier duna pa hunto, y no solamente hende muhernan, esaki ta conta pa hende homber tambe, pa nos empodera nos mucha muhernan, empodera nos mucha hombernan tambe pa por adapta na esaki, pa asina tur tin mesun oportunidad den futuro. Aldrich Warlman, Telenoticia.